Oh, likot na deuh, Mak. Heuh, na deuh u likot. Man pakon cit hana neuseuôt. Malam nyoe, Mak, nyang deungoe saleuem ulôn tuan bukanlah droeneuh mantong. Lat batat kayée batée. Malaikat nyang na di langét maupun malaikat nyang na di bumoe sama seurentak neudeungoe, Mak, saleuem ulôn tuan. Namun manakala ulôn tuan bi saleuem saat nyoe, na seubahagian ureuëng nyang hana geuseuôt. Bagah-bagah lé malaikat neumeudoá neumeugadée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi, ya Allah, bala keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem." Doá malaikat, Mak, neukabulkan lé Allah. Geubi bala keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem. Kareuna tameubri saleuem huköm jih, tajaweueb saleuem huköm jih. Watée saát malaikat neumeudoá neumeugadée bak Allah, bagah-bagah laju, Mak, lé Allah neukabulkan peumintaan malaikat. Peuet boh bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem. Nyang peurtama phon, bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, udeb lam donya keufang fo. Nyang keudua, bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, udeb lam donya ruyang-ruyoe. Do you know what is the keufang fo and the ruyang-ruyoe? The ruyang-ruyoe and the keufang fo is, ho nyang neujak, pat nyang neuduek, hana pernah teunang, hana pernah seunang. Walau neuéh lam rumoh meutingkat, walau neujak deungon moto nyang meukilat, namun keuteunangan neucabot lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, disebabkan keurana di antara le-le seubab na seubahagian geutanyoe hana taseuôt. Nyang keulhée bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, bila mana teujadi peubrian salam lam saboh-saboh gampông lagée bak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Keutika na ureuëng nyang seubahagian mungken hana geuseuôt, bagah-bagah, Mak, doá malaikat neukabulkan lé Allah. Peue teuma teuma bala nyang keulhée? Geubi, Mak, lam saboh-saboh gampông dalam keuadaan sabe-sabe karu. Karu uroe nyoe, Mak, disebabkan keurana di antara le-le seubab, salah saboh jih seubab keurana ureuëng hana geuseuôt saleuem. Keumudian nyang keupeuet, bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang hana seuôt saleuem. Nyoe nyang cukôp bahaya. Lagée gata-gata nyang dara-dara, nyoe beuhareuem lôn jeuet han meurumpok lakoe. Maka bék ngon gara-gara lôn malam nyoe teuka keunoe, na ureuëng gampông beungga, na aneuk dara gampông beungga nyang hana meurumpok lakoe. Mangat meurumpok mandum, ulôn tuan ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gata yö hana meurumpok lakoe, dara? Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Allazi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. أما بعد، لأول وهلة هيا بنا أن نشكر إلى الله الذي قد أعطانا عمرا طويلا حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريفة. صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، والذي قد حملنا من الزمان الجاهلية إلى زمان المحيرية. طيب، أقوم بين لديكم جميعا لأتكلم قليلا. يمكن أنا أتكلم باللغة العربية، ويمكن أيضا أنا أتكلم باللغة الإنجليزية، ويمكن أيضا أنا أتكلم باللغة اليابانية. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent, Him only worship and Him only wakkal. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Hai, bèk lé gata neusimak na muphom. Hana. Nyoe hana pakon hana peugah dari bunoe hék gob-gob. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neubri keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Nyang mana lé Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman. Nyang mana lé Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim. Seunantiasa lé Allah neubri keupada geutanyoe umat, keupada geutanyoe hamba, meumacam bagoe nikmat, meumacam bagoe rahmat, sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, alhamdulillah, malam nyoe mak, malam nyoe ayah, tanyoe mantong bisa tahirup udara seugar Allah, tanyoe mantong bisa tameusapat bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Di antara le-le nikmat, nyang peurtama sekali nikmat nyang tiada dua, nyang tiada tara, nikmat nyang phon that, nyang hana bandeng deungon nikmat nyang laén, yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe makhluk, Allah neupeulahé sidroe insan, Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Makhluk nyoe ayah hana bandengan deungon makhluk nyang laén. Maka oleh sebab karena demikian, deungon Allah neupeujeuet sidroe manusia nyang luar biasa nyoe, sehingga jeuet keu saboh nikmat nyang luar biasa dahsyat bagi geutanyoe umat, bagi geutanyoe hamba. Nikmat nyang luar biasa nyang Allah seunantiasa neubri keu geutanyoe. Allah ka neupeulahé sidroe makhluk, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe. Nyan meunyoe ka na ampeuen takue bèk lé karu bah. Maka jih geutoho jak, geutoho that jok lé panitia sagoe blaih nan. Geu-eu karu that sagoe blaih nan geutumpai babah. Nyan meunyoe ka na atra nyan bèk lé karu, ie maju. Di antara laén lom mak nikmat nyang sangat luar biasa neubri lé Allah keu geutanyoe insan. Allah seunantiasa neubri keupada geutanyoe nikmat nyang luar biasa dahsyat mak. Uroe ngon malam, lam keuadaan 24 jeuem, tanyoe bandum na Allah bri nikmat nyoe, bandum tanyoe tateumé rasakan nikmat nyoe. Syiek putéh, tuha muda, nyang putéh, nyang itam, nyang gasien, nyang kaya, nyang tumbon, nyang pijuet, bandum Allah bri nikmat nyoe, bandum Allah peurasa bak geutanyoe. Namun geutanyoe seulaku hamba daripada Allah, kadang-kadang tanyoe tuwoe teuh untuk bersyukur di ateueh nikmat nyang ka lheueh Allah bri keupada geutanyoe. Padahai Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bila mana umat Nabi Muhammad, hamba daripada Allah, senantiasa bersyukur di atas pemberian Allah, senantiasa ditem berterima kasih di atas apa yang telah Allah berikan, maka Allah senantiasa neubri dan neutamah keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat nyang laén. Teuma neutanyong lé droeneuh putra nikmat nyang bandum geutanyoe tateumé rasa. Syiek putéh tuha muda, bandum tanyoe mak tateumé rasa. Teunyata dalam saboh riwayat, dalam saboh kitab, neujeulaskan nyang bahwa geutanyoe-geutanyoe nyang tameuudeb di ateueh peurmukaan bumoe Allah, nyang mana lé Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe dalam masa tameuudeb di ateueh peurmukaan bumoe Allah, siuroe-uroe mak tameuudeb 24 jeuem. Dalam masa siuroe-uroe tameuudeb di donya Allah, dalam watée 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem, teunyata mak na nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat. Sijeuem-jeuem Allah bri nikmat keu geutanyoe dalam sasaah watée. Dalam sijeuem Allah bri nikmat keupada geutanyoe, teunyata na nikmat nyang luar biasa dahsyat. Peue nikmat mak? Teutuléh dalam saboh riwayat nyang bahwa ada nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat. Dalam sijeuem-jeuem watée, Allah na neubri keupada geutanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, 180 goe tarekan nafah. Dalam sijeuem tameuudeb di donya Allah, teunyata Allah na neubri keupada geutanyoe 180 goe tarekan na. Padub na le ureuëng gampông. Blang Bubu. Padub na le ureuëng gampông nyang na sinoe mak, beusyukur di ateueh nikmat nyang ka lé Allah bri. Bukankah dalam syariat Nabi Muhammad, dalam syariat agama Islam, geupeurintahkan geutanyoe lé Allah, keutika Allah geubri nikmat keu geutanyoe, syukur di ateueh nikmat Allah? Dalam anjuran Nabi Muhammad, dalam agama Islam, keutika geutanyoe mantong Allah bri nafah, syukur keu Allah deungon cara beumacam bagoe cara. Di antara le-le cara nyang laén mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nyang peurtama sekali, keutika geutanyoe tahirup udara seugar Allah, tatarek nafah nyang neubri lé Allah, nyang seunantiasa uroe ngon malam Allah geubri keu geutanyoe, nyang tanpa sekalipun hana meusigoe pih takalon lom, bahkan tidak pernah kita temui dalam Al-Quran, hana tarumpok dalam hadis Nabi, gohlom pernah tarumpok dalam kitab nyang bahwa lé Allah nafah nyang ka lheueh geubri geutanyoe geulakée bayeue lé Allah. Gohlom pernah tadeungoe lam seujarah bahwa nafah nyang ka neujok lé Allah, Allah lakée bayeue. Namun nafah nyang ka lé Allah jok, seunantiasa tanyoe syukur di ateueh peubrian Allah deungon cara beumacam ragam cara. Di antara le-le cara mak, dalam anjuran Nabi Muhammad, dalam agama geutanyoe Islam, keutika tabeudôh éh beungoh, tahirup mantong udara seugar Allah. Keutika tabeudôh éh beungoh, ta-eu droe teuh mantong meunafah, geupeurunoe tanyoe mak lé Nabi, geuanjurkan geutanyoe dalam agama. Keutika tabeudôh éh beungoh, tatarek nafah nyang peurtama sekali, Nabi geupeurintahkan bak geutanyoe untuk tabaca do. Teuma lôn tanyong bak droeneuh mak nyang ka hadir keunoe, teuma na neubaca doa keutika neubeudôh éh beungoh? Na neubaca mak? Pat takub? Ya, nyang seuôt na, ci sigoe keuneuk deungoe, ci sigoe tré mak lôn keuneuk deungoe, ci neukheun sigoe. Ya, nyang seuôt na, tanyoe ci kheun sigoe kiban doa nyan. Ka tuwoe nyoe. Meunyoe ka tuwoe nyoe, mari sama-sama ulôn tuan kheun phon, keumudian neuikot lé droeneuh mak singoh keutika neubeudôh éh neubaca. Mari sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Maklo, ya likot, peue hana deuh. Tiga teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Nyan doa pajoh kueh. Oh, pane nyoe nyan doa bangun tidur. Kiban mak doa beudôh éh? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama. Peubuet turjaun. Na neubaca nyan doa mak. Lakée meu'ah uroe nyoe hana lé meu-eu baca doa keutika beudôh éh beungoh. Kamoe-kamoe nyang tinggai rab binéh Jalan Itam, kamoe-kamoe nyang tinggai gampông Beungga, meuteuoh wab tinggai rab binéh Jalan Itam, meuteuoh kamoe i kota tinggai. Padahai Lampung Ceurape Weuek Sen. Uroe nyoe hana meu-eu lé baca doa mak. Keutika beudôh éh beungoh, lakée meu'ah, kamoe-kamoe nyang inong, watée beudôh éh beungoh meukalon droe meuh mantong meunafah. Laju bagah-bagah mak raja jaroe meuraba bak boh idông lakoe. Keutika geumeukalon droe mantong meunafa, nyan beudôh éh beungoh jaroe meuraba bak boh idông lakoe. Keutika geukalon bak jaroe bak boh idông lakoe, keutika geuraba jaroe bak boh idông lakoe, keutika geukalon lakoe mantong meunafa, peue geukheun lé ureuëng gampông beungga, peue geukheun lé ureuëng inong nyang na sinoe mak, langsong watée saát geumumat bak boh idông lakoe geukheun lé ureuëng inong beungga, peue geukheun? Oh, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my suamiku. I love you forever. Muah, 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 muah. Laén lom dipo binoe, laén lom dipo linto, laén lom di ureuëng agam. Keutika beudôh éh beungoh mak, hana seumpat geubaca doá. Bagah-bagah laju jaroe geuraba bak boh idông peurumoh. Geukalon droe geuh mantong meunafa. Geuraba bak boh idông peurumoh pih mantong meunafa. Seuraya geupeuteubiet su lé ureuëng agam peue geukheun? Oh, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my istriku, my ceurapeku, I love you too forever. Muah, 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 muah. Hana lé meu-eu baca doá. Laén lom model hai mak di aneuk dara. Omah. Nyoe na lheueh jebakan nyoe. Laén lom model hai mak aneuk dara uroe nyoe. Beudôh éh beungoh lakée meuáh. Hana lé meu-eu baca doá. Jaga teungeut meunan iblih aneuk mata bagah-bagah jaroe keudeh bak HP. Jaga teungeut beungoh cok HP mak selfie. Jaga teungeut beungoh cok HP selfie, gaya selfie mantong gaya jameun lidah u luwa. Meuteuoh lidah lông lagée lidah asai. Na nyang ladôm meuté selfie peutincu abah. Meuteuoh abah lông lagée abah bui. Na nyang ladôm mak lakée meuáh keutika beudôh éh beungoh cok HP selfie peugét gaya. Meuteuoh lông na lungkée. Oli poto, oli ceukrét ipeuék bak snap WA. Oli poto, oli ceukrét ipeuék bak Facebook. Oli poto, oli ceukrét ipeuék bak Instagram. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi. Oh, masih bergerebang, bagi yang suka like, yang tidak abaikan." Laén lom uroe nyoe hai mak na aneuk dara nyang ka pungo keu TikTok. Na inoe aneuk dara nyang pungo keu TikTok? Na inoe aneuk dara nyang pungo keu TikTok? Hana, lôn yakin insya Allah aneuk dara sinoe jroh-jroh that. Hana nyang meu'en-meu'en TikTok ka nyoe. Inoe hana, hai inoe, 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 hai meunyoe inan, ulak barang phak luya. Jaga teungeut beungoh lakée meuáh. Hana irumpok baca doá. Meunan jaga teungeut beungoh, ék mata mantong ubé-ubé tiang listrik. Ôk mantong lagée bagian sarimi maté kompor. Beudôh éh beungoh mak bagah laju-laju icok HP, ibuka aplikasi TikTok. Aneuk dara uroe nyoe jaga teungeut beungoh laju bagah-bagah bak aplikasi TikTok. Meunan ibuka aplikasi TikTok mak, keunoe neungieng, perhatikan ke papan tulis, keunoe ngieng. Meunan jaga teungeut peuduek HP ikeue mak meutuwah. Kadang itumpang HP bak kaso, kadang itumpang HP bak mari, kadang-kadang ladôm itumpang HP pat nyang jeuet itumpang. Oh, kadang na tungkat lagée meunan rupa ipeuduek ikeue tungkat. Hana tungkat HP, icok tungkat nèk. Igleng HP mak meutuwah, inari-nari, ijogét-jogét ikeue kamera, ibuka aplikasi TikTok sambil dijogét. Ampun bang jago, sorry bang jago. Na nyang ladôm takalon aneuk dara lakée meuáh mak jaga teungeut beungoh ka teuduek rab binéh kaso. Ka teuduek lam lungkiek kama, ka teubuka HP, ka teuhah TikTok. Iduek lam sagoe bintéh sambil dimeulagu, sambil dimeunyanyi-nyanyi. Begitu sulit lupakan Daud, karena Daud baik sekali. Jaga teungeut beungoh hana irumpok baca doa. Laén lom model di aneuk muda. Tapi kon aneuk muda gampông di sinoe. Nyoe aneuk muda, aneuk muda gampông pat laén. Hana jeuet peugah that keu aneuk muda di sinoe, that jai aneuk muda, takot ipreh kée bak jalan teuk. Keu aneuk muda pat laén makna aneuk muda uroe nyoe lakée meu'ah jaga teungeut beungoh, hana irumpok baca doa. Puta cit buet i, jaga teungeut beungoh bagah-bagah jaroe langsong meuraba keudeh bak HP. Watée ka iraba HP, puta ibuka. Teunyata awaknyan buet siuroe-uroe ban jaga teungeut beungoh, preh-preh boh seudeukah. Kon imeuseudeukah, ipreh boh seudeukah. Soe nyang meuseudeukah? Syahra Ma idéh Cina. Na inoe? Na. hana, ipat panitia peugah hana. Lôn yakin aneuk muda gampông sinoe hana bagian jak weng-weng chip, lôn patéh hana. Inoe paleng meunyoe na sidroe dua agen sagai. Hana irumpok lé baca doa mak, padahai Nabi neuanjurkan keutika tabeudôh éh beungoh, taeu mantong meunafah, tabaca kalimah doa nyang ulôn tuan baca bunoe. Meunyoe hana jeuet neumak doa nyan, paleng kureueng beuneutem baca inna lil, mubuet. Peue innalillah roh hana meujan-jan. Innalillah watée ureuëng meuninggai. Peue cit tabaca alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu ke mana arah kita menghadap, yang tidak tahu siapa yang mesti kita sembah. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Nabi, tanyoe ka tateusoe soe nyang mesti geutanyoe sembah dan geutanyoe ka taturi soe nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Seulaweuet meuiréng lom deungon saleuem, saban saré tapuwoe keupada seugeunab para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka sama-sama neumeureuôh reuah, neumeuilah daya bak neupeujuangkan agama Allah, bak deumi neupeuteugakkan kalimatul haq, rela aneuëk jeuet keu yatim, rela peurumoh jeuet keu janda, bahkan para sahabat rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeuteugakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée-gurée ulôn tuan, abati, abon, abi, selaku pimpinan-pimpinan dayah, selaku pimpinan-pimpinan pesantren, selaku pimpinan-pimpinan balée beuet, selaku pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Gampông Beungga atau nyang na di sekitar nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Imum Syik, kepada Teungku Imum Meunasah, Imum Dusun nyang na di gampông nyang geutanyoe cintai nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Keuchik, selaku keuchik nyang na lam gampông geutanyoe nyoe mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada ketua pemuda, kepada segenap pemuda nyang na di Gampông Beungga, dan kepada segenap panitia nyang sudi kiranya dan bahkan sudah rela mereka berjuang demi untuk menegakkan, demi untuk merayakan suatu acara yang sangat luar biasa dahsyat, yang alhamdulillah malam nyoe mak ka lheueh neukalon deungon ulée mata, ka lheueh neukalon mak jeulaih malam nyoe antusias aneuëk muda gampông, antusias aneuëk muda Gampông Beungga, Dusun Blang Bubu. Alhamdulillah, luar biasa mak. Keunoe neungieng mak tiga. Neuci kalon antusias aneuëk muda. Dipeugét mak perhiasan nyang luar biasa, pernak-pernik meumacam rupa warna, dihiasi dengan payung yang bermacam ragam warna. Kemudian nyoe pat watée panggong juga dihiasi dengan lampu yang berkedap-kedip. Ada juga bunga-bunga yang tersusun luar biasa mak. Blah déh, bék hana salah ulôn tuan, nyan jamis, janda miskin. Nyoe nyang blah nan sangen jaka, janda kaya. Nyoe teungoh lôn breng-breng, teungoh lôn kalon-kalon, jabol, janda bolong pat. Atau uroe nyoe nan bak bungong macam dum ka. Alhamdulillah mak, luar biasa antusias aneuëk muda. Lôn cukup terharu lôn teungku. Cukup luar biasa lôn kalon antusias aneuëk muda bak ipeugét acara malam nyoe. Ubé-ubé ka lôn jak dakwah dari Sabang sampai Merauke. Nyoe keu inoe paleng oke peuntas. Karena malam nyoe inoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap para yatim piatu nyang na di gampông geutanyoe nyoe, nyoe mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia. Juga penghormatan takzim yang cukup mulia kepada segenap tentera Allah, santriwan santriwati yang masih bernaung di dayah, di mana pun dayah yang mereka bernaung. Semoga senantiasa istiqamah, senantiasa sabe-sabe dalam bidang menuntut ilmu agama Allah. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, Tuha Adat nyang na di Gampông Beungga nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sijenak watée untuk geuyue dang di hadapan droeneuh nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Ayub selaku po son nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Deungon wabna son geuhnyan malam nyoe, sehingga tumboh suara ulôn tuan sampai trok u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada segenap dan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Ha, ka abéh. Nyoe ka abéh. Ha? Ka abéh ilée mukadimah. Na nyang tinggai penghormatan? Na nyang tinggai? Nyoe meunyoe na tinggai lôn lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap, Mak? Ka siap? Siap peue nyan? Siap woe? Oh, bék lé lôn tanyong bak droeneuh nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Nyoe ureuëng malam nyoe, insya Allah, luar biasa, meukeulibot ureuëng, eh? Meunyoe kheun, peue kheun, artis TikToker Pidie, meukeulibot ureuëng. Abéh lé nyan nyang duek i luwa nyan na ureuëng inong geusitan sapak-sapak ngon ureuëng agam nyoe. Oh, mak, meunyoe kira-kira droeneuh meujeulbab inong neutamong bacut u dalam. Oh, lôn goe ikeue hana mungken. Nyang bék neupeusapat-sapat droeneuh mak ngon ureuëng agam malée teukalon mak meutuwah. Bék sampai enteuk roh meukheun di kamoe teungku, roh meukalon dan lagée meunoe keuadaan. Lakée meu'ah meunyoe teukalon lagée meunoe, biasa bak dakwah ureuëng inong geupeuteumpat u dalam. Teuma mantong cit na ladôm ureuëng inong sidroe dua teutab geugasoe-gasoe droe geuh bak ureuëng agam. Teutab cit beusajan ureuëng agam. Lakée meu'ah, nyan model ureuëng inong nyan, nyan model-model ureuëng inong lagée meunan hana peue dak tapeugah, dak duek beurangkaban ngon ôn jeulatang leubeh gatai geuh nyan. Na model ureuëng inong lakée meu'ah ngon eungkot surée brok leubeh gatai geuh nyan. Tapi insya Allah inoe hana, nyang bék meusapat-sapat inong ngon agam. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sigohlom jiôh ulôn geurak langkah, sigohlom jiôh ulôn tuan meukalam, sigohlom jiôh ulôn tuan meututoe. Teuleubeh dilée, teuleubeh awai mak meutuwah. Sebagaimana kheun pepatah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Maka malam nyoe, sigohlom jiôh mak, teuleubeh dilée ulôn tuan peuturi droe. Kadang soe teuôh mungken ulôn tuan lewat-lewat seuring keunoe rot. Teukeudi kadang na neukalon, meusireuk lôn lam parék, ka roh neukalon, yeh, Teungku Ani iték jih goh. Ka neuturi, sehingga ka neutem bantu. Pakon uroe nyoe tanyoe han tatem bantu, lakée meu'ah mak. Meunyoe teukeudi tajak bak jalan, kadang tanyoe gampông tinoe Beungga. Keutika na keujadian-keujadian keucilakaan, nyoe jareueng that ureuëng tergugah hatinya untuk langsong geubantu. Uroe nyoe lakée meu'ah, keutika na keucilakaan, jareueng that ureuëng untuk langsong geubantu. Peue treuk cit keujadian uroe nyoe watée takalon na ureuëng musibah, cok HP, kamera. Ureuëng ka meubob-bob darah, cok HP, kamera. "Halo guys. Saudara siapa ini guys?" Nyoe boh idong ka u langét, darah ka ipo. Nyang bantu hana, pakon? Karena hana antusias, até ka leumoh, disebabkan yang pertama tidak kenal. Karena hana taturi, maka hana roh tabantu. Óh teuka taturi, pasti roh taban. Perkenalkan, ana tawa sang des kak, nona mai wak miswari sang des. Watashi tashi wa matang geulumpang dua des kak, arigato gozaimasu. Abéh lé na muphom. Tapu hana keumah. Bahasa peue nyan? Bahasa je. Bék kira teungku hana keumah sapeue, insya Allah mak lôn kon teugabong meunyoe tingkat bahasa. Bahasa Arab, bahasa Inggréh, bahasa Jepang, bahasa Korea, bahasa India, bahasa Cina. Insya Allah ék ulôn tuan kuasai. Tapi syarat, peue syarat jih teungku, peugah haba ngon ureuëng bisu. Hai meunyoe ngon ureuëng bisu hai teungku hana meucéh droe, kamoe inoe Beungga pih jeuet meusit. Teukeudi trok bulek keunoe u Aceh, teukeudi trok bulek keunoe u Beungga, bulek nyan bisu, na jak tanyong bak droeneuh, "Where you surname?" Na jak tanyong bak droeneuh, "Where you come from?" Hana, "Oh," meunyoe peumeucéh droeneuh teungku, kamoe pih jeuet meuh. Kaum mak nyang ulôn tuan peumulia. Hai, nyoe nyang ka trok keunoe ulôn tuan neuk tanyong malam nyoe tujuan neujak keunoe peue buet? Ho, nyang likot peue buet? Beutôi mak neujak deungoe dakwah. Hana tujuan laén. Karena biasa ureuëng jak dakwah mak lakée meu'ah. Nyang phon that biasa ureuëng jak dakwah jak kalon teungku. Biasa jak dakwah jak kalon teung. Beudôh jak dari rumoh jak kalon teungku toh lé peugah haba malam nyoe. Kadang-kadang mulai sibuleuen nyang ka u likot atau padub-padub uroe nyang ka u likot geupeugét peungumuman, peungumuman, peungumuman. Di meunasah geutanyoe teuma akan na maulud, akan taadakan dakwah yang akan langsung disampaikan oleh Teungku Miswari dari Matang Geulumpang Dua. Imawa-mawa gampông beungga, sambil kadang-kadang teungoh geumasak, sambil kadang-kadang teungoh geusampôh broh, teuingat geuh keu malam nyoe na acara dakwah, sambil geusampôh broh, sambil geumasak-masak, mak teubayang dan geukheun. Roh geukheun sabe-sabe aneuk gata roh geukheun bak lakoe geuh, "Hai bang, untuk malam na dakwah meunasah nyoe." Nyoe, Teungku peue peugah haba, Teungku Miswari, nyang toh lé gobnyan. Hantom peureunah takalon bak televisi, hantom peureunah tadeungoe bak radio, nyang toh lé Teungku Miswari nyan. Teubayang lé ureueng inong gampông beungga, watèe geudeungoe nan Miswari, sang ureueng jih raya panyang meubrewok meubulèe dada lom. Watèe neukalon malam nyoe Teungku Miswari mak peureuseh lagèe tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Du-du aneuk dara seurentak iseuôt hana, boh pane keucewa teuma Teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe taeu meulikot, meunyoe taeu meukeue hi Ali budok. Bèk nyan tujuan. Kemudian mak ladôm ureueng jak dakwah tujuan jak deungoe lucu. Nyoe hana bak ulôn tuan. Ulôn tuan lakèe meu'ah mak, hana ulôn tuan peuleubeh, hana ulôn tuan peukureueng, lagèe meunoe droe lôn. Kemudian biasa ureueng jak dakwah nyang keu lhèe geujak deungoe lagu. Maka malam nyoe lôn tuan mantong bertanya-tanya. Nyoe na nyang seubahagian jak malam nyoe, kadang bunoe jak sitok jak deungoe Abu Bakar AR. Nyoe. Ha? Teuh tadeungoe Teungku Abu Bakar AR meulagu pih lagèe ureueng tran ék kreueh. Hai teuma neumaklum, dari dalam bunoe kon ka gabuk ka susah geupeugah bak lôn Teungku. Cukup keucewa lôn malam nyoe Teungku, jauh-jauh hari ka ulôn tuan peusiap, tapi malam nyoe keuheundak Allah. Keuheundak Allah lôn musibah malam nyoe, suara lôn gadôh. Lôn peugah ilôn, ka keuh lagèe haba nyan ju, peue nyang mungken teuk trok keudeh panggong neugureng peue nyang jeuet laju. Ala kadar, walau lagèe-lagèe meunan, tapi beliau sudah luar biasa, ka trok geupeunuhi undangan geutanyoe, cuman karena suara geusagai hana lé. Tapi adak pih meunan, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bunoe kali sambong lé aneuk geutanyoe, luar biasa, ék jeuet itôb sebagai Abu Bakar AR. Suaranya luar biasa merdu, suaranya mak luar biasa cukup lagak su geuh. Ipak ulôn tuan deungoe mak lam meulasah bunoe, watèe lôn deungoe aneuk droeneuh meulagu kon kuliak peugah nyoe jih mak meurhang bulèe lôn. Cukup lagak su ibeudôh bulèe lôn. Bèk lé droen na meuri beudôh bulèe neuh. Hai nyang na-na bulèe, nyang hana bulèe peue teupeu beudôh droe. Cukup lagak su, maka uroe nyoe mak, maka malam nyoe lôn cok keusimpulan lé ulôn tuan, hana ulôn tuan teujeuet meulagu. Padahai ulôn tuan mak meunyoe lagu kon meusaboh, saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi karena ka lôn deungoe aneuk droeneuh bunoe nyang meulagu, su cukup lagak, bulèe ti beudôh, sehingga han lôn cok, han lôn jeuet meulagu lé ulôn tuan. Lôn cok keusimpulan hana jadeh lôn meulagu. Karena pakon? Lôn takot eunteuk mak meunyoe teukeudi lôn tarek lagu lôn, lôn takot kon meubulèe neuh mantong ibeudôh. Droe-droe neubeudôh neuwoe paki. Ata uroe nyoe bak lagu kon keu tiap peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karupan lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neuboh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mubleh-bleh mata. Bah neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Bah neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Babah tu bèk teuhah. Watèe deungoe lagu peureuseh lagèe plôk susu nyang ka teuhah haba. Uka nyan phon nyan teuneulheueh ka abéh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe luar biasa hadir geutanyoe keunoe, tiada tujuan laén melainkan malam nyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal mubuet. Pantang tapeuab langsong neutaleuem. Oh, peubuet Isra Mi'raj dah hana meujan-jan. Malam nyoe tanyoe tajak keunoe mak tapeurayeuk uroe lahé na. Mak. Bu. Abéh na muphom bahasa Aceh. Mak lôn keuneuk tanyong bak droen nyang ka hadir keunoe. Nabi nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi peue, mak? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe luar biasa antusias mak meutuwah. Neupatéh bék, tapi siat teuk akan ulôn tuan kupas. Insya Allah akan ulôn tuan kupas walau seutajam silet tumpui. Artinya bacut demi bacut. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Droeneuh malam nyoe hadir keunoe deungon tanpa tujuan-tujuan nyang laén. Neujak neuteuka keunoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sama-sama lé geutanyoe tajak deungoe bacut kisah atau untuk perayaan hari lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mak, Nabi lahé peue uroe roh? Blah nan uroe Senin, blah noe Senin, ya ilikot. Seulanya na goe pat ilikot. Toh nyang beutôi, seulanya peue Senin? Seulanya ngon Senin sama cit. Lahé Nabi uroe tanggai 12 Rabiul, mak, ayah. Ôn miru peue ôn mirah? Ka that katuri péng, eh? Saboh peurtanyaan 100 ribée. Dua boh peurtanyaan, 200 ribée. Nyoe panitia neubileueng padit boh habéh dan padit le habéh péng kèe malam nyoe. Buka, hai ho neueu. Hana lôn mayang nyang hana. Insya Allah. Keunan ngieng, cukôp mangat dakwah ngon lôn. Lôn tanyong bak droeneuh mak nyang ka hadir keunoe, Nabi lahé uroe Senin bak tanggai 12 Rabiul. Peue uroe dan peue tanggai mak wafeuet Nabi Muhammad? Kiu, kiu. Sitoh, sitoh, sitoh. 2B, 2B, 2B. 5, 4, 3, 2, 1, ka ilop. Tunyok jaroe nyang jeuet peugah. Ha? Hana? Peue uroe mak wafeuet Nabi? Peue uroe wafeuet Nabi? Peue tanggai? Tanggai? Buleuen? Masya Allah, luar biasa nyoe pat na. Pakon hana seuôt meuneukeun? Lahé Nabi uroe tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet Nabi juga uroe tanggai 12 Rabiul, hari lahir Nabi dan wafeuet Nabi pada hari yang sama, pada tanggal yang sama, yaitu uroe Senin, tanggai 12 Rabiul. Noe keuh mantong dakwah malam nyoe, mari sama-sama tabeuet jaroe jinoe tameudoa tajak woe. Ha? Hai peue bék lé roh nyang peugah haba soe? Lôn galak-galak lôn lah. Ka sijeuem mak, ka sijeuem. Leubeh kureueng ka sijeuem, 15 minét kureueng ka sijeuem. Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad, nyoe ka geubeurangkat lom, bunoe geutelepon lôn tuan ka geubalek lom keudeh. Geujak u Aceh, dari Jakarta geujak u Aceh, ka cukôp jiôh dari Jakarta mak. Teupat lé Jakarta. Rot Keumala wék wi. Ai ho neuh, Ustaz Abdul Somad sigoe-sigoe geujak u Aceh mak meutuwah, paleng treb geudakwah sijeuem. Sijeuem geudakwah, amplop paleng ubit 30 juta. Ustaz Abdul Somad. I Aceh meukuboh-kuboh i babah tapeugah 3 jeuem tadakwah, seudeukah lagée-lagée that sabe-sabe. Tapi kalau keuneuk peugah, enteuk ladôm di ureueng inong langsong geuseuôt, "Eh, Teungku, meuri that, cit phon kon péng lam ulée," ilôn mak hana. Nyan lôn peugah lagée terus terang, lôn jak keunoe malam nyoe karena Allah. Lôn jak ulôn tuan keunoe mak tanpa lôn peureulée sipeue-peue hana mak. Lôn jak karena Allah malam nyoe keunoe. Oh, na geujok seudeukah lôn cok, teukeudi hana geujok lôn preh. Hana, hana nyan lôn mayang hana. Ilôn mak dari pat lôn jak dari Matang Geulumpang Dua keunoe hana lôn pike mubacut pih ka atra meunan. Karena pakon ka lôn teupeue nyang ka ipike lé panitia jadi hana tuwah lé kok pike lôn. Buka keupeu ka keunan. Mak, lahé Nabi uroe, wafeuet juga uroe. Peue uroe mak geuseumiyueb Nabi Muhammad? Ka lom. Uroe Jumat geuyue jak seumeujid. Uroe Senin, masya Allah, karab beutôi tapi kon ka seuôt ju Seulasa. Hana. Uroe Karab beutôi. Wafeuet Nabi uroe Senin geuseumiyueb malam, man meunyoe neuseuôt uroe Rabu ék beutôi. Ah, salah. Teuma nyang ulôn tuan peumulia, meubèk lé na neubeuet mak. Na neujak beuet. Tapi lôn kalon malam nyoe antusias lôn luar biasa. Kôb jai ureueng gampông geutinoe. Kôb jai ureueng inong, tapi aneuk geuh hana sagai. Peue tabeuet ilèe watèe malam. Hai meunyoe dumnoe ramé mai. Atau bèk salah ulôn tuan. Kadang lôn kalon malam nyoe ramé ureueng inong, peue janda mandum inoe. Na lakoe neuh mak? Na lakoe neuh? Teuma pat lakoe droeneuh? Oh, nyoe. Teuma aneuk miet lôn kalon hana sagai, goe biasa meuriti aneuk miet dikeue. Ah, neuraéh mak, adak ka tuha neuraéh saboh dua sapo teuk. Hai, Nabi seunang geuh le umat. Nabi seunang geuh mak tanyoe le sinyak. Maka hana masalah, dak droen ka tuha neuraéh, neutiek-tiek phai, mungken ka lahé le saboh. Kaum nyang ulôn tuan peumulia, kaum ayah nyang ulôn tuan cintai. Mak, ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe taduek siat mah hana treb ulôn tuan peugah haba, kareuna keuadaan ulôn tuan kureueng sehat. Ha, Teungku Abu Bakar R bunoe juga an kureueng sehat, su geuh pih hana, ulôn tuan pih kareuna leumoh keuadaan, mulai bunoe uroe ka peukheun acara i gampông, tamah ngon jinoe hana lôn istirahat. Malam nyoe lôn dong, nyoe ka geupinah nyan pih ka jeuet keu peukara lom saboh teuk. Hak droe jeuet keu meunumpang, jeuet tamumat. Nyoe ka keuneuk-keuneuk mumang, ka keuneuk-keuneuk hoyong. Teukeudi reubah lôn mak, meunyoe teukeudi seumiyueb, ninta gampông bèk inoe na seumiyueb, hai ku ikèe. Malam nyoe tajak keunoe mak tapeurayeuk uroe lahé na. Timbul pertanyaan, kenapa sih, ada apa sih orang Aceh, wabil khusus ureueng gampông Beungga, watèe rayeuk Nabi, watèe geupeulahé uroe lahé Nabi, sabe-sabe geumeukhanduri, sabe-sabe geupeurayeuk? Why? Hai why nyan keunapa? Pakon? Pakon keutika lahé Nabi bandum tameusunoh-sunoh mak tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ada apa? Peue teuma keutamaan dan apa kelebihan keutika geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ternyata terjawab sudah di ureueng gampông-gampông Beungga nyang hadir keunoe malam nyoe. Lôn yakin bandum nyang ka teuka keunoe malam nyoe, nyang ka geupeurayeuk uroe lahé Nabi, malam nyoe mak geuduek di teumpat nyang hana hijab. Keutika ujeuen, keutika geulanteue droeneuh akan keunong mak, tapi ayah nyang ulôn tuan peumulia, antusias droeneuh malam nyoe luar biasa dahsyat. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, droeneuh malam nyoe seucara hana neupatéh atau seucara hana neusangka-sangka, malam nyoe mak, Nabi nyang geutanyoe peurayeuk. Tujuan tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi hana laén. Peue teuma tujuan? Takeuneuk harab syufaat di yaumil qiyamah. Mak, Nabi jangankan singoh di yaumil qiyamah. Nabi jangankan yoh masa mantong udeb neuh. Nabi ék neubi syufaat keu geutanyoe, walau sekalipun Nabi ka wafeuet, Nabi ka dalam alam barzakh, tapi Nabi manusia yang luar biasa, makhluk yang sangat luar biasa dahsyat. Walau Nabi uroe nyoe mak ka wafeuet, tapi Nabi Muhammad senantiasa ék geubi syufaat keupada geutanyoe umat. Maka malam nyoe mak neupatéh atawa hana, tapi jeuet neutanyong bak gurée-gurée, malam nyoe mak di antara le-le geutanyoe, malam nyoe tanyoe tajak keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, seucara droen hana neusangka-sangka, seucara droen hana neuduga-duga. Malam nyoe mak neupatéh atawa han, malam nyoe arwah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir geuteuka mak keunoe u gampông Beungga. Mak, Nabi malam nyoe na sajan geutanyoe. Coba seandainya bila malam nyoe deuh takalon ngon ulée mata. Mak, coba seandainya bila malam nyoe tanyoe deuh taeu mak Nabi Muhammad, geuduek mak Nabi bak saboh teumpat. Tarohlah kadang Nabi kadang neuduek isinoe mak meutuwah. Deuh neukalon lé droeneuh. Geutanyoe tujuan malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tujuan untuk takeuneuk harab syufaat bak Nabi. Seandainya deuh neueu Nabi Muhammad malam nyoe mak dikeue droeneuh, kira-kira neuwoe peu han? Meunyoe Nabi gohlom geuwoe, neuwoe peu han? Tameusunoh-sunoh, tameurumpok ngon Nabi keu nyoe mak. Meudum ngon ulama mantong lakée meuáh, meuseu teukeudi trok Abu Kuta keunoe. Datang geujak Abu Kuta keunoe. Alhamdulillah, teukeudi mak trok Abu keunoe mak. Abu Kuta meuseu contoh trok keunoe mak meutuwah. Tameusunoh-sunoh, tateubiet tajak meurumpok. Kira-kira meunyoe Abu Kuta ka trok teumpat geutanyoe, sigohlom geuwoe Abu, kira-kira tawoe peu han? Pakon hana tawoe? Kareuna takeuneuk peumulia, takeuneuk peumulia ulama Allah. Meunan cit bila malam nyoe mak kadang tanyoe deuh takalon ngon ulée mata Nabi teuh na teuka keunoe. Nabi malam nyoe geujak keunoe mak geujak bi syeufaat keupada geutanyoe. Peue treuk syeufaat geubri lé Nabi malam nyoe keu geutanyoe mak? Kalon meutoe jih lé. Lagée hantom eu sapu. Peue treuk tujuan Nabi geujak malam nyoe? Tujuan Nabi geujak malam nyoe mak deungon dua droe malaikat. Nabi hadir u teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, peue treuk neukheun lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe pareksa ureuëng gampông Beungga, tulông pareksa sigoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe, tulông tuléh nan sigoe ureuëng-ureuëng nyang ka teuka keunoe malam nyoe." Bagah-bagah mak malaikat geupareksa sidroe dua, geucatat nan geutanyoe, geupeuleumah bak Nabi Muhammad. Bandum nyang ka hadir keunoe malam nyoe, nyang jiteuka kareuna Allah, nyang beutôi-beutôi keuneuk deungoe dakwah, nyang beutôi-beutôi keuneuk harab syeufaat bak Nabi Muhammad, malam nyoe aju mak meutuwah, nan droeneuh geuyue tuléh lé Nabi, geutuléh mak lé malaikat. Kak Nabon na inan, Kak Ti, Kak Syah, Kak Nurbaiti, Kak nyoe, Kak jéh. Meunan cit di ureuëng agam mungken bandum ka teutuléh namanya. Óh tée ka geutuléh lé malaikat, bagah-bagah laju geujok bak Nabi geupeuleumah bak Rasul, "Ya Rasulullah, nyoe pat nan ka lheueh lôn tuléh, ho ulôn tuan ba." Manakala geukalon mak nama tanyoe lé Nabi Muhammad, bagah-bagah laju malam nyoe mak meutuwah, lam detik nyoe laju mak, nan droeneuh geuyue cok lé Nabi Muhammad, geuyue angkat lé Rasulullah, geuyue jak tuléh mak nan droeneuh. Pat geuyue jak tuléh? Kon cuman bak catatan malaikat, melainkan malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, laju-laju lam detik nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang beutôi kareuna Allah. Geujak malam nyoe geujak peumulia Nabi, malam nyoe ju mak geubri syeufaat lé Rasulullah. Nan droeneuh nyang ka lheueh geutuléh lé malaikat, bagah-bagah langsong peurintah Rasulullah, geuyue jak tuléh mak nan droeneuh malam nyoe bak pintoe syeuruga Allah. Hana galak tamong syeuruga, eh? Mah nang tu amin ko. Ka teulat, ka teulat. Ata ladôm meunoe mak lakée meu'ah, ladôm ureuëng ata di taah na ureuëng meudoa. Beutôi na ureuëng meudoa nyang gét-gét kan geuyue seuôt amin. Ya Allah, ya Rabbi, neubi ya Allah keu ureuëng gampông di sinoe beujroh, ya Allah, udeb lam rumoh tangga beuaman. Mantong tom cekak teuh. Geumeulakée meuteuleu sidroe ureuëng pasti seunantiasa tanyoe taseuôt. Na ladôm nyang hana geuseuôt amin. Pakon hana geuseuôt amin? Kareuna ladôm meunoe watée geu-eu ateueh jumoh droe geuhi hana hi sagai keu asoe syeuruga. Meunurot lôn pareksa, meunurot lôn kalon-kalon seperti asoe neuraka tu. Oh, bèk lé lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Nyang neuyue lé Rasulullah, nyang neuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi meu-upat na neumeu-upat. Na cit. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa malam nyoe mak taduek siat seujenak watée untuk tapeumulia Nabi Muhammad dan seunantiasa nama geutanyoe malam nyoe nyang teutuléh bak pintoe syeuruga beukeukal abadan abadi beusampoe singoh óh uroe kiamat. Tatkala geuhôi geutanyoe lé Allah, tatkala geuhôi dan geupareksa tanyoe singoh lé Allah, akan geutanyoe teugolong keupada manusia-manusia nyang tamong dalam syeuruga-Nya Allah. Amin ya Allah, amin ya rabbal ala. Geusalom basa lé keuneuk peugah tanyoe putra. Teuma putra ibadat ureuëng uroe nyoe geumeusunoh-sunoh peurayeuk uroe lahé Nabi. Mak, oh mak, uroe nyang ka neuteupeue lé droeneuh. Hana deungoe lé ko. Uroe nyang ka neuteupeue lé droeneuh uroe nyang paleng mulia. Bila mana tarumpok ibadat bak uroe nyan, geulipat ganda pahala lé Allah. Biasa nyang ka neudeungoe-deungoe, nyang ka neuteupeue-teupeue, uroe nyang paleng mulia yaitu uroe Jumat, malam nyang sangat luar biasa, malam nyang ka neuteupeue lé droeneuh, malam nyang sangat luar biasa dahsyat. Nyang ka neudeungoe-deungoe, nyang ka neuteupeue-teupeue mak meutuwah, kadang geupeugah-peugah lé gurée-gurée neuh, malam nyang paleng luar biasa. Bila mana tarumpok ibadat bak malam nyan, Allah akan geulipat ganda pahala keu geutanyoe. Malam nyang luar biasa dahsyat, nyang ka tateupeue-teupeue yaitu malam Lailatul Qadar. Sibarang kasoe nyang rumpok ibadat bak malam Lailatul Qadar, seyogyanya sebagaimana mereka telah beribadat 1000 tahun. Kemudian nyang ka tateupeue-teupeue lé geutanyoe mak, buleuen nyang paleng luar biasa, buleuen nyang paleng mulia, yaitu buleuen suci Ramadan. Tarumpok ibadat bak buleuen suci Ramadan. Kon ibadat wajéb, ibadat sunat. Tapi malam nyoe hadir lôn tuan keunoe mak, lôn keuneuk tuan, lôn keuneuk bi thée bak droeneuh. Ternyata na uroe nyang paleng dahsyat bila dibandingkan dengan uroe Jumat. Ternyata na malam bila takeuneuk bandingkan dengan malam Qadar. Ada bulan yang luar biasa dahsyat bila takeuneuk bandingkan dengan buleuen suci Ramadan. Peue uroe mak ternyata yang paling mulia nyan? Ternyata terjawab sudah. Uroe, malam, buleuen yang paling mulia, yaitu ketika lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di ureuëng gampông Beungga geumeutunoh-tunoh, geuibadat bak uroe lahé Nabi. Nyoe lôn peugah keu masalah Nabi lé bacut kan jeuet. Untuk baru tapeugah peulaén, lôn peugah keu masalah riwayat Nabi lé bacut kan jeuet. Teuma geuundang ulôn tuan keunoe ma, karena dakwah malam nyoe memperingati hari lahir Baginda Nabi. Bék tabeue haba ulôn tuan, lôn peugah mak bacut. Peue lôn tuan peugah bunoe, ibadat yang luar biasa tapeubuet bak uroe Jumaat, ibadat sunat, tarumpok ibadat. Salah saboh mak di antara le-le ibadat. Hana. Peue na keujadian likot? Oh, ka geujak woe, ya? Oh, gak hana masalah. Ha, nyang meuteuk kira-kira ka meugrip, ha, kadang mungkin ka geu-SMS lakoe, silahkan. Atau kadang mungkin ka iklik sinyak, ha, hana masalah. Beudôh mak nyang woe hana peue. Buka, nyang deungoe-deungoe mantong. Uroe nyang paleng mulia, tarumpok ibadat bak uroe Jumaat. Neupeugah Nabi mak, bak uroe Jumaat, tarumpok ibadat sunat di antara le-le ibadat nyang laén. Teukeudi droeneuh ureuëng gampông Beungga, lheueh seumayang asa nibak uroe Jumaat, neuduek siat mak di ateueh tika musalla, watée jih sampoe án itamong watée meugreb, neuduek di ateueh tika musalla óh lheueh neuseumayang asa, seunantiasa lé droeneuh neutem baca seulaweuet keu Nabi. 80 goe mak neutem baca seulaweuet keu Nabi, seunantiasa lé Allah geupeuamphon 80 thon desya droeneuh nyang ka u likot. Bak uroe Jumaat tarumpok ibadat nyoe mak meutuwah. Kiban teungku seulaweuet nyang tabaca nyan, seulaweuet kayém mak ka neubaca-baca. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kayém mak neubaca? Kayém? Bak uroe Jumaat neurumpok baca seulaweuet mak meutuwah. Geupeuamphon lé Allah ubena desya droeneuh seulama 80 thon nyang ka u likot. Apalagi uroe nyoe mak tarumpok ibadat bak uroe lahé Nabi nyang luar biasa, uroe nyang sangat leubeh dibandeng bila takeuneuk bandeng deungon uroe Jumaat. Meutunoh-tunoh ureuëng gampông Beungga bak uroe peurayeuk lahé Nabi geuibadat. Teuma peue teuma ibadat teungku nyang geupeurayeuk dan nyang geupeubuet lé ureuëng gampông Beungga? Nyang peurtama mak, ureuëng gampông Beungga seunantiasa keutika uroe lahé Nabi, mulai uroe maupun malam, bunoe uroe kon ka geupeubuet ibadat. Peue ibadat? Nyang peurtama sekali ibadat nyang geupeubuet lé ureuëng Beungga sama seurentak bandum Na neumeukhanduri mandum mak? Na neumeukhanduri mandum? Peue teuma neusi? Manok. Peue manok? Manok patong. Meunyoe hana tapatong, pakriban cara takeuneuk pajoh? Ibadat nyang paleng rayeuk di antara le-le ibadat meukhanduri mak. Hai hana, ipeugah lé awak nyoe hanjeuet meukhanduri, apalagi bak uroe lahé Nabi nyang peugah nyan, nyan keuh peureuti awak-awak nyang kira-kira lakée meu'ah. Karena ladôm wab judul. Wab karena judul han item pajoh. Cit keu neuundang Wahabi, neuundang awak-awak nyang han tem pajoh khanduri. Meunyoe iteupeue bak uroe lahé Nabi, han item jak awaknyan jak pajoh khanduri. Tapi meunyoe tapeugét judul, peue judul? Tapeugét peungumuman di gampông, meuseukeue thon ukeue peugét peungumuman. Bék lé peugét judul Maulud Nabi. Peue teuma si judul, peugét undangan, tuléh bak keureutah, undangan dalam rangka jak khop-khop eumpeuen takue. Meunyoe dalam rangka jak khop-khop eumpeuen takue, lé yakin nyan pingan-pingan ilih, pingan-pingan ipajoh. Pakon uroe nyoe hanjeuet? Karena disebab karena bak judul salah. Ikira lé awaknyan karena bak peurayeuk uroe lahé Nabi nyan bid'ah, hana meukhanduri. Padahai lam Al-Quran geupeurintah, bahkan geuancam lam Quran, geuancam dalam Al-Quran keu ureuëng nyang han tem meukhanduri, geuancam lé Allah pengkhianat dalam agama, pendusta dalam agama. Kiban neukheun lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Peue teuma neukheun lé Allah dalam Al-Quran? Adakah engkau melihat siapa-siapa mereka-mereka yang mendustakan agama Allah, pengkhianat dalam agama, lebih dahsyat daripada Ahok? Baroesa siat tanyoe tasurak-surak Ahok pendusta agama, Ahok pengkhianat agama. Tanpa tasadari, tanyoe uroe nyoe ka salah sidroe ureuëng pengkhianat dalam agama, pendusta dalam agama. Toh ureuëng pengkhianat dalam agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang hántom bi eumpeuen takue keu ureuëng, geucab lé Allah pengkhianat dalam agama. Hai ho neuh. Heuh. Droeneuh mak nyang ka hadir keunoe. Bunoe bandum na neumeukhanuri, neuba khauri keunoe meunasah. Keu soe mak neumeukhanuri? Heuh, keu soe neumeukhanuri? Keu Nabi. Maya Allah luar biasa, ureuëng gampông Beungga geumeukhanuri keu Nabi. Lôn tanyong teuma bak droeneuh nyang ka neumeukhanuri keu Nabi, na geujak man Nabi geujak pajoh khauri droeneuh? Peue keu Nabi tameukhanuri, tameukhanuri keu aneuëk ya. Tameukhanuri keu fakir miskin, tameukhanuri keu ureuëng gampông, ureuëng gampông teutangga nyang hadir keunoe mak jak pajoh khauri geutanyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi dan geutanyoe tainiet dalam hati. Peue taniet? Ya Allah, deungon beureukat lôn meukhauri keu Rasulullah, deungon beureukat lôn meukhauri nyoe ya Allah, seunantiasa lôn beumeurumpok syufaat Nabi Muhammad di yaumil qiyamah. Nyoe nyang phon mak. Ureuëng gampông Beungga, hai ho neuh. Misyik-misyik tanyoe jameun. Mayok-mayok jameun. Cukôp ingat lôn yoh goh na droeneuh lom. Nyoe ka peureutém mawa-mawa 2025 dum. Nyoe mawa-mawa jameun mak nyang na i Beungga, lakée meu'ah. Mawa-mawa nyang na i Beungga jameun mak luar biasa antusias. Bék lôn peugah keu khauri-khauri laén. Teukeudi rumoh geuh na geutagun kuah pli. Teukeudi rumoh geuh na geutagun kuah keureuléng. Eungkot keureuléng? Peue keureuléng kheun? Keureuléng. Keureuléng bahasa Indonesia. Ureuëng tuha, ureuëng tuha jameun nyang na i Beungga mak, han teuôt geupajoh makanan, meunyoe gohlom geubagi rata rumoh wie ngon uneuen. Ureuëng jameun di saát geutagun kuah gulée pli, han teuôt geupajoh kuah gulée pli, meunyoe gohlom geubagi keu ureuëng lingka, ureuëng jameun. Uroe nyoe na meubagi-bagi lom. Hana lé mak lakée meu'ah, model bagian uroe nyoe lok-lok gue-gue. Nggak ada urusan, apa urusan ki, nggak ada urusanku. Uroe nyoe mak lakée meu'ah. Kadang ladôm lakée meu'ah, bék tapeugah ngon teutangga gampông, bék tapeugah ngon ureuëng lingka jiôh, ngon ureuëng sampéng rumoh paké uroe nyoe luar biasa dahsyat. Na nyang ladôm uroe nyoe geumeukoh-koh hubungan, kon ngon ureuëng laén mak, ngon ureuëng i sampéng rumoh geuh. Padahai teukeudi maté teuh ureuëng sampéng rumoh phon teuka hadir, ka nyoe. Tapi uroe nyoe na seubahagian lakée meu'ah ngon wab gara-gara itoh ék manok. Jeuet keu paké ureuëng uroe nyoe mak. Beudôh ureuëng meuseue cuntoh lakée meu'ah, na rumoh dua boh rumoh, blah hanoe rumoh Kak Nabon, blah deh rumoh Kak Ati. I manok Kak Nabon nyoe ijak bak rumoh Kak Ati, cuntoh. Na Kak Ati nyoe. Cuntoh, cuntoh, cuntoh. Enteuk meungamok lakoe Kak Ati geulawa droe ngon seulop. Cuntoh, manok Kak Nabon ibeudôh ijak bak rumoh Kak Ati. Watée ka itoh ék di ék, ék cirét lé itoh. Beudôh Kak Ati jak bak Kak Nabon, "Hai! Nyan manok ubé-ubé raya ka kapeulara. Nyan dum manok ka kapeulara, ék geurupoh saboh hai ka peugöt." Dudoe ka reuda éh nan. Teungoh ibeudôh ijak lom manok ék atau ék lom. Ingat geuh Kak Ati nyoe hana cara sang biet-biet manok jih hana ya jam bacut pih. Hana kai lewat manok jih. Beungéh Kak Ati, geubeudôh geujak keudeh bak rumoh Kak Nabon, geuseulak rok geutoh ék geuh nyan. Inan phon punca karu mak meutuwah ngon wab gara-gara ék manok. Karu geutanyoe sesama geutanyoe manusia. Tapi beda deungon kamoe-kamoe awai. Cukôp beda ngon Abu Syik-Abu Syik jameun. Han teuôt makanan geupajoh meunyoe gohlom geubagi-bagi keu teutangga rumoh. Maka oleh sebab karena demikian, antusias geutanyoe mak luar biasa. Ibadah nyang pertama sekali tapeubuet ketika peurayeuk uroe lahé Nabi, yaitu ibadah geutanyoe tapeubuet tameukhanduri. Kemudian nyang keudua mak, peue teuma ibadah tapeubuet watée uroe lahé Nabi. Neu mak luar biasa ibadah nyang tapeubuet. Peue teuma ibadat seunantiasa lé geutanyoe tameuseulaweuet. Na neumeuseulaweuet mak, mulai bunoe uroe, lôn yakin pasti na. Na seulaweuet, na dike inoe ateueh mimbar nyoe, ka nyoe. Pasti na. Malam saat nyoe pih na seulaweuet, beudôh sama-sama meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ternyata itu ibadah luar biasa dahsyat. Mak, ibadah seulaweuet peurintah Allah. Ibadah seulaweuet geuyue peugeutham. Ibadah seulaweuet geuyue peugeutham. Geuyue mak. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Beungga hai, nyang ka neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Nabi, neumeuiman keu uroe kiamat, meuseulaweuet lé gata keu pang ulée Nabi. Geuyue peue geutham? Geuyue peue geutham? Maka senantiasa lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Man ahabbani," neukheun lé Rasul, "kana ma'i fil jannah." Soe sibarang kasoe nyang cinta keu lôn akan na singoh bersama lôn di dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan na bersama Nabi dalam syurga Jannatun Naim. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa lé geutanyoe mak tameuseulaweuet keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, meuseulaweuet keu Nabi beurangkat jan jeuet, beurangkat pat jeuet. Hana deungoe lé agoe. Oh, yai likot, meuseulaweuet keu Nabi meurangkat jan jeuet, meurangkat pat jeuet. Nyang bék neumeuseulaweuet mak bak dua teumpat. Hana, nyang bék neumeuseulaweuet bak dua teumpat. Pat bék tameuseulaweuet Teungku, nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bék droeneuh teungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu, nyan bék. Selain daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Selain daripada teumpat nyan, silahkan. Oi, tanyoe mak kadang i rumoh ureuëng inong, keunoe neungieng. Kadang tanyoe i rumoh teungoh tamasak. Teungoh tamasak, teungoh tagawa-gawa kuah. Teungoh tagawa-gawa kuah, peue nan inong? Hah? Oh. Cawo ngon gawa-gawa kuah peue nan ni? Cangkôi. Aweuek sama lagée bak lôn. Teungoh-teungoh mak gawa-gawa kuah, keunoe ngieng, ya, ha? Cawo sama cit. Cawo gawa, atai jih meunyoe tapeudawa ngon bahasa Aceh, lakée meu'ah. Hai. Meunyoe neumeudawa ngon bahasa Aceh, mak. I Pidie inoe memang beda-beda jih. I Pidie beda, Aceh Utara beda, Aceh Selatan beda-beda jih. Meunyoe daerah droeneuh inoe, aro ngon jaki. Nyoe neujak keudeh bak kamoe ipeukhém neuh, karena nyoe jaroe, nyoe gaki. Ya kan? Bak droeneuh inoe, nyoe peue takheun. Kéh, bak kamoe ideh kéh cit, kantong na cit mak. Meunyoe neujak keunan watée beuceuteuk lewat Meulaboh u Aceh Selatan, lôn pernah mak lôn dakwah jameun, padub-padub thon nyang ka u likot. Pernah mumang lôn bahasa Aceh ureuëng sideh. Pernah sidroe ureuëng mak lé ureuëng inong geukheun bak aneuëk geuh, "Hai nyak, bék kamat péng bak jaroe, rhot eunteuk keunoe kaba bah mak pasoe lam ipok mak." I Aceh Selatan ipok ikheun. Maka beda-beda bahasa Aceh nyoe mak luar biasa. Tanyoe ureuëng Aceh kaya bahasa. Buka. Teungoh lôn keuneuk peugah putra, droeneuh mak i rumoh teungoh neugawa-gawa kuah, teungoh neucawa-cawa kuah, silahkan meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa kuah. Masin-masin. Oh, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa dalam kuah. Mantong masin, oh, sallallahu. Nyan bék neukarat neumeuseulaweuet, meunyoe kuah masin, ie neutama. Bék sampoe watée geurasai lakoe lôn teuk kuah sang keueung neutagun, geurasai lakoe lagée nyoe ie batré. Maka di saat kuah masin, ie tatamah ka nyoe. Teuma adak peue lagée meunan, walau teungoh tatagun kuah, silahkan. Oh, kadang ilong mak teungoh iblang, ayah kadang tanyoe teungoh iglé, sambilan teungoh iglé, sambilan teungoh iblang, silahkan meuseulaweuet. Apalagi bunoe kana anjuran dan kana pemberitahuan dari Teungku Keuchik, tanyoe ka jeuet jak u blang, ya kan? Teungoh jak u blang, silahkan meuseulaweuet. Ha? Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan meuseulaweuet. Ureuëng jameun mak i gampông Beungga. Hai ho neuh. Ureuëng jameun. Oh, cukup luar biasa mak ureuëng jameun kon keuliak peugah. Beda that ngon ureuëng uroe nyoe, uroe nyoe hi sagai lagak-lagak, akai mubée barang. Ureuëng jameun nyang na i Beungga kon keuliak peugah mak luar biasa. Kon bak tingkat ayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Kon bak tingkat geuayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Tanyoe uroe nyoe kon bak ayôn-ayôn sinyak sagai meuseulaweuet. Ureuëng jameun, masyik-masyik geutanyoe, mayeuek-mayeuek tanyoe jameun, kon bak ayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Trok bak geuayôn lakoe geuh geumeuseulaweuet. Ureuëng jameun. Keujeuet mak ureuëng jameun luar biasa romantis dalam rumah tangga. Sampai ka jeuet keu kekek nenek. Sampai ka jeuet keu masyik mayeuek, sampai ka jeuet keu abusyik, mantong romantis dalam rumah tangga. Kaya nyoe. Peurumoh geuh saboh sapo ureuëng jameun. Ureuëng jameun. Peurumoh geuh saboh sapo, aneuëk saboh tronton sapo. Ureuëng jameun nyang na i Beungga, peurumoh geuh saboh sapo, aneuëk saboh Chevrolet sapo. Kaya nyoe. Romantis. Artinya meunyoe romantis tiep malam ék taibadat. Kaya nyoe. Beda ngon ureuëng uroe nyoe, lakée meuáh, ureuëng uroe nyoe kadang ladôm 2 buleuen barô meukawen ka ipo beulangong lam likot rumoh. 2 buleuen barô meukawen mak ka ipo Cosmos Rajalila. Hana lé romantis, hana lé. Pakon? Karena hana taikot syariat Nabi, hana taikot lagée apa yang diperintahkan oleh Rasul. Ureuëng jameun kon keuliak peugah mak luar biasa. Hai ho neuh, ureuëng jameun, neueu lôn peugah. Nyan di ureuëng inong, ureuëng inong jameun teukeudi geuwoe lakoe geumeuseujôt uroe poh 12. Ka geutujan lakoe droe geuh pajan geuwoe. Meuseu geuwoe lakoe geuh poh 12 mak. Nyan ka geusiap-siap laju. Sigohlom poh 12, ka geusiap-siap. Peue geusiap-siap? Teukeudi na aneuëk ka lheueh geuseumanoe aneuëk-aneuëk. Teukeudi na aneuëk ka lheueh geubi bu aneuëk-aneuëk. Teukeudi na sinyak ka lheueh geubi ié susu sinyak-sinyak. Aneuëk ka lheueh teuseumanoe, aneuëk ka lheueh teupeuéh. Bagah-bagah lheueh nyan droe geuh geusiap-siap meunanti sang suami, sang kekasih pulang keureuja. Bagah-bagah lé ureuëng inong óh lheueh geupeusiap aneuëk, óh lheueh geupeusiap makanan, bagah-bagah geujak umeun geujak manoe. Óh lheueh geumanoe-manoe ka tari geumak meutuwah, bagah geutamong lam kamba geupakèk bajée nyang lagak, geuboh lipstik color sik. Geuboh, peue kheun, geuboh shadow. Geuboh, peue kheun nyan, peue nan ni. Alah, ata uroe nyoe tu macam-macam dah, hana meuteupeu-teupeu nan. Trok lam aneuk mata na iboh Softex uroe nyoe. Ha? Oh, Softlens, Softlens, keupeue Softex droe. Bacut hanjeuet silap tu. Macam dum uroe nyoe neukira aju na alis anti badai. Tapi hana masalah meunyoe untuk keu lakoe ka siap di ureuëng awai mak lakée meuáh. Lakoe geuh keuneuk woe, cit ka siap-siap bajée ka lheueh geusôk, ka lheueh geumanoe-manoe ôk, ka lheueh geusugôt, ka lagak. Geucok minyeuk prét mak geucrét. Hai keu lakoe droe teuh hana masalah dalam punggong prét laju. Meunan bée ka mangat, bajée ka lagak. Poh 12 timang geuwoe lakoe geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Cok Adék." Cok Adék i dalam mak geudeungoe saleuem lakoe, bagah-bagah geubuka pintoe sambilan geubuka sayeuep. "Waalaikumsalam, Cok Abang." Cok Abang pih kadang geuwoe i blang, geuwoe hék. Geuwoe i glé, geuwoe hék, geuwoe i keudè, geuwoe hék, trok u rumoh geukalon geutanyoe mak. Bée teuka mangat, bajée lagak, insya Allah pasti puléh hék geuh keunyoe mak. Ureuëng agam jameun, abu-abu syik ureuëng jameun. Uroe nyoe pane lom meu lagée meunan. Kadang ladôm lakée meuáh, geuwoe i blang ureuëng agam geuwoe hék. Geuwoe i glé ureuëng agam geuwoe hék. Geuwoe i keudè geuwoe hék, geuwoe geujak mita raseuki geuwoe hék. Watée trok u rumoh geukalon geutanyoe meutamah hék. Hana meurumpok pakon tanyoe keu jak peulagak-peulagak droe. Teuguwoe lakoe u rumoh, teugeu geutanyoe mak, ya Allah, bacut tahong nini pelet. Di bajée pih alah, ya Allah, ya Rabbi, hana brok-brok bajée daster nyan. Di bajée daster beukah geutik. Watée sigoe-goe geupeuhak geutik, raweueng geutik, mak deuh bulée geutik, ka lagée umpang geunipo brok. Di ôk lagée ôk nini pelet. Di bée geusaboh macam. Watée trok geuwoe lakoe, watée geu-eu peureuthéh lagée burông. Tapeugah di lakoe, "Hai ék geuduek i rumoh, bupane ék geuduek meunyoe hi lagée hi burông." Ureuëng jameun kon keuliak peugah mak luar biasa, bée geucukôp mangat. Meunan trok geuwoe lakoe, ureuëng jameun. Meunan trok geuwoe lakoe bagah-bagah mak geurungkhom bak jaroe lakoe geuh. Ureuëng jameun geurungkhom bak jaroe lakoe, geucom bak lakoe. Muah! Geucom beutôi-beutôi lagée geupeurintah. Atawa uroe nyoe na com ureuëng inong lakée meuáh, teuguwoe lakoe, cok mak jaroe lakoe inoe com. Toyue nyan. Abang ka abang woe nyoe, mak abang woe i keudè. Ceh, ceh. Hana peurintah lagée meunan, geuyue com mak jaroe lakoe. Geuyue hisap, geuyue tarek, geuyue hirup. Nyang meunan, geuyue balek. Geuyue balek, geuyue com. Hai Teungku, lakoe lôn buet siuroe-uroe geukeumeukup lam lak. Adak geukeumeukup hana masalah, cok baju. Ureuëng awai kon keuliak peugah mak bagah-bagah geurak ai. Geumat bak jaroe lakoe geumat, neu ureuëng awai. Geumat bak jaroe lakoe geupeutamong lakoe lam kama mak. Geupeutamong lakoe geuh lam kama. Meunan ka trok lam kama lakée meuáh. Meunan ka trok lam kama geupeuduek mak lakoe geuh keuneuk ngieng ya hai. Geupeuduek lakoe geuh. Watée ka geupeuduek lakoe geuh geuduek geuh nyang sampéng neu ureuëng jameun mak. Geukheun lé ureuëng inong awai peue geukheun. Bang, na grah neuh. Na deuk neuh. Aneuk ureuëng jameun, peue geutanyong phon? Na grah neuh, na deuk neuh. Beda that ngon ureuëng uroe nyoe. Ureuëng uroe nyoe lakée meuáh ureuëng inong-inong nyang na i beungga. Kadang lakoe geuwoe i blang, geuwoe hék, geuwoe i glé, geuwoe hék. Gohlom geutumpang honda pih. Gohlom geutumpang honda, ka awai geutumpang keuieng nyan bak pintoe. Ha, hana woe? Nyoe hat barô woe. Alèh ho geutuju ka sibak uroe nyoe barô geuwoe. Geuteuôt lé ureuëng agam lôn woe liak mita raseuki. Teuma pat raseuki nyang neupo hana geuneupue sapeue. Teuôt lé ureuëng agam hana raseuki. Sabe hana raseuki nyang sagoe nyan. Nyang na risiko saja-saja. Geukheun lé ureuëng agam hai hana kiban tapeugot teuma ka lheueh tatagun bu. Keudeh ju neujak bak dapu. Neu ju keudroe ideh yue sangé meunyoe na ideh kok-kok baju. Nyang kot lhée krek keubah keusingat ben talum keudroe mandum. Nyai geutanyoe uroe nyoe keu nyoe mak. Kok beda ngon kamoe jameun. Oh ya Allah, kamoe jameun mak lakée meuáh meuduek hai. Keunoe ngieng nyan hai. Lôn peurunoe neuh eunteuk neupraktek. Meunan ka geuduek lakoe geukheun lé ureuëng inong, "Bang, na grah neuh, na deuk neuh, dek, ngon lôn kalon gata mantong lôn ka puléh deuk. Tapi meunyoe na neuk, meunyoe na dek i dua neuk keu ulôn, mangat puléh grah lôn." Oh göt bang, bagah-bagah lé ureuëng inong geujak u likot geujak cok i. Watée geubuka kulkas, keubeutulan lam kulkas nyang na i aqua ngon i u sagai. Bagah-bagah geucok lé ureuëng inong nyan mak meutuwah i u geujak jok keu lakoe geuh. "Bang, nyoe pat u baroesa ipot. Nyoe pat neujieb bang dua neuk." "Göt, alhamdulillah, teurimong geunaséh cut adek." Geucok teuk i meugeujép teuk. I panitia pih peulaku kée malam nyoe. Tatarek na iteubiet tan. Boh ka, hau bèk lé droen na meuri grah neuh. Grah mak, oh ma meunyoe grah neuh kiban cara roh nyoe i dua boh sagai bak lôn. Meunyoe memang grah neuh mak dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Ya keudeh bak kulah jih lé siat. Meuhan nyang keukeunal lam i krueng nyan jih lé siat. Boh ka keupeu ka keunan hai ho lôn keuneuk peugah tanyoe, ureueng agam teuka geuduek mak, peue geukheun lé ureueng inong, "Bang, neuduek bang siat, lôn keuneuk urot bang bak rhueng droeneuh," sambil geuurot mak lé ureueng inong awai. Neucikalon mak ureueng awai peue geukheun lé ureueng inong. Sambil geuurot lakoe geuh peue geukheun. Ya Saidi, ya Rasuli, ya Tabibi, ya Habibi, ya Rasuli, ya Habibi, ya Tabibi, janjungan kami. Nyoe ban mak ureueng awai meunan tiga lé geutarek lé ureueng inong, geutarek teuk lé lakoe. Rupa jih tanyoe tatarek seulaweuet, gobnyan geutarek keudroe. Dua boh mak faedah, dua boh mak keuleubihan. Nyang peurtama ka tameuseulaweuet keu Nabi, nyang keudua ka tareumpok khadam la. Kaum mak nyang ulôn tuan peumulia, kaum ayah nyang ulôn tuan cintai, maka seunantiasa buktikanlah rasa cinta tanyoe keu na. Deungon cara tabuktikan rasa cinta teuh keu Nabi, beuseuréng-seuréng taseubot nan na. Meunyoe neupeugah sayang neuh keu Nabi, meunyoe neupeugah cinta neuh keu Nabi, seunantiasalah neuseubot-seubot nan Nabi. Lagée aneuëk dara uroe nyoe, hai ho neuh. Aneuëk dara uroe nyoe keunan keuladôm neueu neukalon uroe nyoe. Peukateun aneuëk dara uroe nyoe meunyoe keuneuk-keuneuk kawen, atau memang kadang-kadang nyang gohlom trok linto, barô na kekasih hati. cewek atau pacar-pacaran. Na aneuk inong pacar-pacaran inoe? Na aneuk inong nyang meucewek-meucewek inoe? Hana, insya Allah. Alhamdulillah, göt-göt bandum keu nyoe. Meunyoe teukeudi na, beubèk meurumpok lakoe. Amin. Ha? Nyan kam karat bacut kosong. Meunyoe teukeudi na neudara-neudara sinoe nyang meucewek-cewek, nyang meupacaran-pacaran, ya Allah, neubi Allah beubèk meurumpok lakoe. Amin. Keumah aku. Atau uroe nyoe keu na ladôm neudara lakèe meu'ah mak. Nyan meunyoe teukeudi kadang-kadang ladôm nyang teungoh jatuh hati keu agam, nyan ho nyang ijak sabe-sabe bak abah keu abang nyan. Até ka iduek ngon-ngon ni, meusti contoh iduek ngon-ngon ni. Pat ya iduek, iceukot bak ngon ni, hai Nur. Hai Nur. Peue na kateupeue Nur? Hana kapeugah pane kuteupeue. Hai Nur. Ilôn Nur kon ho nyang kujak, pat nyang kuduek, pat nyang kuéh, hana peureunah teunang, hana peureunah mangat. Pakon, sabe-sabe teuingat ku keu Bang Aldo. Ho nyang kujak, pat nyang kuduek, hana peureunah teunang pikeran, sabe-sabe lam bayangan lôn Bang Aldo. Oh, Bang Aldo. Kadang ladôm mak lakèe meu'ah uroe ngon malam hana teungeut bak éh, hana teunang bak iduek, teuingat di keu Bang Al. Atau uroe nyoe macam dum saking cinta, saking ingat keu sidroe aneuk agam nyang ladôm lakèe meu'ah, teungoh-teungoh pacaran, panggilan, oh ya Allah, romantis luar biasa. Na nyang panggilan sayang, na nyang ladôm panggilan my lovely, my honey, my wife. Na nyang ladôm panggilan kekasih hatiku, na cit nyang ladôm mak lakèe meu'ah panggilan papa mama. Oh, hai ceurapée paléh. Na nyang ladôm lakèe meu'ah mak panggilan, oh ya Allah, watèe takalon. Ladôm na panggilan akhi, ukhti. Na nyang ladôm ka leupah u dayah sithon-sithon sapo, na nyang leupah bak balè beuet di gampông, ka geujak beuet meusibuleuen dua buleuen, teupacar-pacaran hôi panggilan keu abi ummi. Eh, kali ya. Abi ummi keuh hai. Ikèe cukôp trép ka kujak beuet tan soe hôi abi lom. Oh ya Allah, ureueng nyoe teudaeu panggilan, ya Allah, demi membuktikan rasa cinta keu aneuk agam. Kadang ladôm mak lakèe meu'ah, an malam julah hana teungeut sabe-sabe ngon agam nyan. Neupatéh mak sabe-sabe aneuk ngon agam. Hai Teungku, aneuk lôn hantom peureunah ijak-jak ngon agam. Adak beuh hana ijak ngon agam, tapi 24 jeuem sabe-sabe sajan agam. Neupatéh bèk. Uroe nyoe lakèe meu'ah mak, ya hai. Lam kama iéh aneuk droeneuh. Aneuk agam ipai Malaya, aneuk agam ipai Jakarta, aneuk agam ipai Bernun, ipai Sigli. Tapi uroe ngon malam 24 jeuem, sabe-sabe deuh ikalon wajah agam. Oh, hai video call gitu loh. Teungoh manoe, teungoh manoe video call, teungoh tu'ék, tu'ék pi video call, teungoh éh, teungoh éh pi video call, teungoh pajoh bu, teungoh pajoh bu pi video call. Uroe malam sabe-sabe lam keuadaan telepon ngon agam sampai an jula malam poh 2 malam. Demi keu aneuk agam, demi cinta keu sidroe ureueng agam luar biasa. Panggilan luar biasa lagèe lôn tuan peugah bunoe. Ladôm aneuk inong watèe saat éh malam nyang teuh han teungeut telepon agam. Abi. Abi, hai ceurapée. Abi, Umi nggak bisa bobo. Umi ingat sama Abi terus, terus, terus. Umi lihat kelambu, nampaknya wajah Abi terus. Umi nggak bisa bobo, Bi, please, please dong, boboin Umi. Opo ya Allah, yue boboin droe, hai mak. Itu oleh po agam, hai dek, kan kita jauh. Gimana dong abang boboin? Bang, please dong, kan bisa abang hiburin adek. Abang bisa kan dendangkan satu lagu melalui satu syair, biar adek bisa bobok gitu loh. Itu oleh po agam, hai adek. Kan adek tahu sendiri abang ini bukan penyanyi, abang penyakit. Nggak apa-apa, abang satu aja, bang, please, bang, please, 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 please. Nyan meunyoe ka ikheun lé adek inong please, nyan agam mak bulèe kudok ibeudôh. Watèe ka ibeudôh bulèe kudok pun ikheun lé po agam. Oh, ya udah dek, kalau begitu, demi untukmu akan kulantunkan sebuah lagu. Itakat lé si agam nyan. Jula malam poh 2 malam mak, demi keu si inong takat. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahya trang, ngon buleuen purnama, teukeunang hai adoe, wajah gata sayang, sang leumah dek intan, mubayang di mata. Rindu hati lôn adoe, sang-sang sigoe-goe, 'oh lôn eu gata lagée hi leumo. Poh 2 malam mak hi leumo itu oleh po inong, aduh, duh, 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 bang, bagus sekali suara abang. Lagi dong. Itu oleh po agam masa abang terus. Adek dong satu biar adil. Isi inong beungga pih hana iteugor hem. Itarek iji saboh poh 2 malam demi keucok abang. Ke mana? Ke mana? Ke mana? Ku harus mencari ke mana Bang Dolah yang mirip dengan hantu, ke mana hendak ku cari? Poh 2 malam mak teungoh-teungoh mangat peugah haba, teungoh mangat-mangat peugah haba, kai meusubah pih si inong, tungut, tungut, tungut. Rupa jih lé si inong watée saát nyan kirém saboh SMS keu cut abang, "Bang, bang, pulsa adek sudah sakratul maut. Isiin dong 5.000 aja." Nya ya ni inong watée kai lakée lagée-lagée meunan, neupatéh beuh, aneuk agam, adak poh 3 malam ibeudôh ya pasoe pulsa. Nyoe peugah. Nyoe peugah, aneuk agam uroe nyoe lakée meu'ah demi keu sidroe aneuk inong. Cintanya dibuktikan walau belum nikah. Kadang uroe nyoe lakée meu'ah teungoh masa pacar-pacaran, 10 ribée yue boh pulsa lé inong, 100 ikirém. Watée teuh ulang tahun kon meukueh ulang tahun iba, bajée segala macam ijok keu agam, ijok keu inong. Nyoe ban antisipasi awaknyan. Nyoe ban antusias demi membuktikan rasa cinta. Kadang ladôm lakée meu'ah aneuk agam, aneuk agam nyang na ibeungga, keu inong ikirém pulsa, keu mai meusaboh tumpông eungkôt han taipuwoe. Lakée meu'ah kadang ladôm aneuk agam keu aneuk inong demi keu aneuk inong, item bi apapun, apapun dibeli. Kadang keu yah i rumoh meusaboh bungkôh rukok han taipuwoe. Pakon dibi keu aneuk inong na neutukon? Hai, droeneuh ureueng inong na neutukon pakon ibi lé aneuk agam? Lôn peugah bak droeneuh nyang ka dara-dara nyang gohlom kawen-kawen, oh, aneuk agam nyang tem bi-bi keu gata, nyang ibuktikan rasa cinta keupada gata, nyan teumasuk agam-agam ba, agam pu. Meunyoe peugah haba nyoe agam pu inong. Oh hai kèe, meunyoe neupeugah lôn agam han, han tem bangai. Meunyoe neupeugah kamoe bangai, neupeugah kamoe pungo, han meutem. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna lé Allah keu kamoe ureueng agam mak na geubi sikureueng boh akai. Keu kamoe ureueng agam lé Allah na geubi sikureueng boh a. Maka jih hai aneuk dara hai, bèk kapatéh sagai haba aneuk agam. Pakon? Kareuna aneuk agam nyan uleue sikureueng boh ulèe. Aha. Puh. Neupatéh bèk, icatoe. Bi-bi icatoe. Oma, mak lakèe meu'ah hai, teungoh-teungoh mangat peugah haba, ka abéh pulsa, kirém pulsa. Iya aneuk agam langsong ikirém, keupeue ikirém pulsa? 5 ribèe, 10 ribèe pulsa, dua goe peugah haba ka abéh. Kon pulsa nyan target jih, na target pulsa laén. Ikeuneuk pasoe bak aneuk geutanyoe watèe ka itamong pulsa saboh teuk jih. Watèe lahé pulsa jih, siumu udép jipeugah haba. Paki. Oh. Nyan teuh barô. Nyan teuh barô den-den droe, nyan teuh barô teukeujot. Maka oleh sebab karena demikian, bèk sagai-sagai neupatéh haba aneuk agam, kecuali mereka-mereka yang mereka hadir ke rumahmu hanya mengucapkan satu kalimat, peue kheun, "Kupinang kau dengan bismillah." Nyan silahkan langsong laju beubagah-bagah turi. Bèk sagai-sagai tulak lamaran ureueng a. Kalon droe, kalon ureueng agam. Kira-kira droe teuh hi moto beko? Ah, meuteue teukeudi agam hi Chevrolet lôn hana masalah. Nyoe ladôm lakèe meu'ah aneuk inong teuta-eu hi, oh ya Allah, teuta-eu meulikot hi Syahrini. Meulikot ta-eu hi Syahrini watèe iputa keu hi Cakuprak. Peutimang gaya ma ya Allah, luar biasa. Hantu agam meunyoe kon 20 imang manyam. Inoe padit pasaran, mak? Padit pasaran aneuk rai sinoe? 10 manyam. Ci beudah keuneuk hi mukai. Meunyoe 10 manyam, lakèe meu'ah, bang, lakèe meu'ah. Ho aneuk ureueng agam. Meunyoe dum nyoe, nyoe dum ureueng inong, dum aneuk dara sinoe. 10 manyam talakèe watèe tameunikah, lagèe taramah èk tajok keu asèe. Keucuali meunyoe, oh, ya Allah. Meunyoe lagèe-lagèe nyoe, peue meu-10, 15 taba, peue 15, 20 tajok. Nyoe ladôm lakée meu'ah, 10 manyam taba meuh. Eungkôt tayue troh lagée rumoh tutong. Bék taberbicara keu peue laén, kadang teuma ipeusuci eungkôt hana iteu'oh, sabe-sabe lam keuadaan tapajoh najih, man meunyoe tiep uroe tapajoh ék, raseuki tamita haleue, teutô rumoh ék tapajoh, man kon peureuséh taramah ék tajok keu asée. Nyang keujeuet idon ureuëng inong buneuk thée droe bacut dua-dua manyam bungkôh jok ju keudeh. Pengumuman, pengumuman, aneuk dara, aneuk dara beunggak. Seuneugét-gét ureuëng inong neupeugah lé Nabi nyang murah jeulamé-nya. Keupeue neubli ateueh lôn? Nabi nyang peugah, seuneugét-gét ureuëng inong nyang murah jeula. Seuneugét-gét ureuëng agam nyang lakée ureuëng inong meuhai jeula. Teukeudi hana lakée meuhai, neutueng laju hana masalah. Na deuh keunan. Teuma uroe nyoe beupané lom yak meu-eu dua-dua manyam hana sagai. Pulom aneuk geusok bajée putéh. Lagée-lagée ladôm lakée meu'ah na ureuëng inong na mak-mak uroe nyoe. Meunyoe aneuk geusok bajée putéh 30 manyam, 25 manyam. Ikét sit teujalok dari phongkon sigiak cok pulang pangkai nyang ka geupabé. Nyan bék peugah kon ka kudoe that ilong mak adék lôn aku bit. Adék lôn kedoktoran pernah watée kawén 25 manyam. Hana pat peugah haba, si geuteu'oh jeulimai keuneuk cok pulang pangkai. Oh, ya Allah, ladôm lakée meu'ah geuh abah tapeugah bunoe. Hi lagée hi moto Chevrolet reuloh. Igoe lakée meu'ah lagée tudok bunoe, lagée tudok beko. Tinggai teuh sang meunyoe taéh malam awai mupok ngon igoe. Mata pih saboh mata lakée meu'ah, kon lôn ejek ladôm lakée meu'ah. Teuh taingieng keunoe keudeh keuruleng. Teuh tabuka jilbab, oh ya Allah, oh lagée oh rasa rimi maté kompot. Hai, han rhot martabat tanyoe ureuëng inong bila mana tanyoe tapeumurah jeula. Karena yang sangat berharga kelak nanti kalau berumah tangga, yang paling berharga singoh kon lé jeulamé nyan, hai adoe-adoe ulôn tuan. Teuh peugah meunan tanyong lé ureuëng inong teuma teungku Iron ka lheueh meukeuluwarga. Adak neu-eu meunoe hi ka dua. Ha? Neu-eu jeuet meunoe hi, insya Allah. Aneuk inong dan neu-eu sigam nyoe itam, walaupun itam, itam boh salak, walaupun itam sigam nyoe ramé ureuëng galak. Itam jeuet itam meunyoe jamé kleng, walaupun kleng sigam nyoe ramé that aneuk inong keuruleng. Buka keupeu ka keunan lôn keuneuk peugah bak droeneuh putra. Ureuëng inong, ureuëng agam, di mana mantong tanyoe beurada, seunantiasa babah tanyoe beurlumur, babah tanyoe beubasah, babah tanyoe beubulut deungon kalimah nyang tapeuteubiet dari babah, yaitu beurseulawat keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seunantiasa uroe ngon malam sabe-sabe tabaca seulaweuet. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Meukah, Aminah bunda 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Silahkan meuseula. Mak, bék neupeumada uroe nyoe ngon ayôn sinyak mantong. Di mana saja droen beurada, silahkan meuseulaweuet. Tapi uroe nyoe lakée meu'ah, kadang uroe nyoe lakée meu'ah, mak. Era ka era global. Uroe nyoe ka jeuet keu bandum ka teknologi serba canggih, sehingga ureuëng uroe nyoe lagée-lagée sang tabeue babah, malée lidah, watée saáh ayôn sinyak, watée saáh di mana beurada, mengucapkan selawat kepada baginda Nabi. Lakée meu'ah uroe nyoe kadang ladôm mak. Ubé-ubé noe brok ulée aneuk manyak uroe nyoe ka jeuet keu ma aneuk miet. Ubé-ubé noe brok ulée ka jeuet keu ma aneuk miet. Di saáh na sinyak watée ayôn sinyak, alah hai po lôn hana lé meu-eu seulaweuet. Meunyoe mawa-mawa jameun, meunyoe mak-mak jameun watée sinyak hana ayôn, geupeudeungoe kalimah tauhid. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tameuhudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tameuhudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Ureuëng jameun mak. Aneuk-aneuk dara uroe nyoe teuka jeuet keu ma aneuk miet watée saáh ipayôn sinyak peue ikheun. Keunong nyan. Peulom nyang keunong ayôn elektrik. Hana suah lé ayôn, ka meuayôn ju keudroe. Peulom ladôm kadang na MP3 ateueh. Atau memang hana MP3 diayôn lé keudroe, sambilan diayôn peue ikheun mak. Karena mak-mak milenium uroe nyoe. Mak milenial, ma-ma seupôt, ma-ma bangai, ma-ma barô seupôt dum. Teudayak, teudayak ayôn sinyak peue geupeudeungoe bak aneuk. तुम ही मुझको बता दी चाहो मियाना, अपने तो दिल का बता दी चाहो मियाना. Tajak rumoh blah deh, deungoe mak watée ayôn sinyak peue ikheun. तेरी मेरी मुझको ए, ए, ए। Na ladôm lakée meu'ah mak mawa-mawa uroe nyoe. Kon mawa jameun, mawa uroe nyoe. Meunan cok sinyak, teucok cuco tiek lam ayôn. Watée geutiek cuco lam ayôn, lagée geutiek boh u neukira aju nyang bau kurang. Pang geutiek sinyak lam ayôn. Eh aju. Bék lé kabli keunoe, eh aju, pèk ju keudeh. Ih, curot that akai lagée akai yah keuh. Mawa uroe nyoe, meunan cok sinyak lam ayôn geuayôn. Peue geukheun lé mawa mak, mawa nyang na ibeungga. Meunyoe memang han tateb, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi. Curé! Curé! Geuteuôt lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana lé meu-eu meuseulaweuet. Padahai dalam agama geupeurintahkan seyogyanya ketika tayôn sinyak, dari manyak sinyak, hai ho neuh, oh, droeneuh ureueng inong, dari mata-mata droeneuh neumumé. Mak, mumé neutoh, mak. Mumé. Mumé bahasa Aceh, mumu bahasa Indonesia. Teungoh neumumé mak neupeudeungoe bak aneuk neuh nyang gét-gét. Keupeue tapeudeungoe nyang gét-gét Teungku? Di saát lahé sinyak, bak babah sinyak nyang na carông di putra nyang dipeudeungoe lé aneuk. Pakon aneuk uroe nyoe carông jiteumeunak? Kareuna ma ngon yah i rumoh ureueng teumeunak. Pakon aneuk manyak uroe nyoe carông imeulagu? Kareuna manyak ikon ideungoe biasa kayém lagu. Nyoe bukon. Meukeujeuet mak meunyoe daerah kamoe lakée meu'ah, daerah ulôn tuan. Sampoe malam nyoe teukeudi uri-uri inong kamoe dimumé mak. Nyan teungoh dimumé dipeudeungoe ayat Quran. Daerah kamoe ideh i Arab. I Arab tinggai lôn ban-ban nyoe luwa Aceh. Ideh mak peudeungoe aneuk Quran. Lahé sinyak ubé-bé noe brok ulée lakée meu'ah. Ayat Quran dihafai. Aneuk geutanyoe meunan lheueh tameulahirkan meunan jih peugah haba, jangankan dihafai Quran, ibaca hana rôh. Pakon? Karena memang dasar kon hana tapeudeungoe. Padahai ho neueu ureueng inong, hai ureueng inong nyang kadang-kadang droeneuh teungoh neumumé, atau kadang-kadang droeneuh keuneuk meulahirkan, keuneuk neungieng mak, limong boh sunat mak, keutika lahé sinyak, geuyue baca, geuyue peudeungoe bak aneuk. Lôn peugah mak, lôn peugah, putra teungku nyang peurtama, keutika lahé sinyak mak, sunat phon geuyue azan. Nyang peurtama that, watée saát lahé sinyak, sunat geuyue peudeungoe bak aneuk Azan, bak soe tayue azan? Bak Teungku Imum? Oh, lôn pike bak Teungku Imum. Meunyoe bak Teungku Imum tayue azan, ka meuramah laju nyan. Peulom nyang gampông Beungga nyoe, tujoh boh duthon tiga. Lahé aneuk miet rumoh blah noe geujak di Teungku Imum keunoe geujak azan. Lheueh geuazan kadang-kadang ladôm lakée meuáh, barô kadang barô bak hayya 'alas shalah. Barô bak hayya 'alas shalah ka lahé rumoh aneuk miet blah déh. Plueng lé Teungku Imum jak rumoh blah déh, gohlom asyhadu alla rumoh blah déh, ka lahé lom rumoh blah déh. Talahé aneuk budé pih lagée lahé aneuk uroe nyoe pih lagée ipe aneuk budé. Hanjan an tathèe ka lahé blah déh, ka lahé blah déh. Han mungken mak keu nyoe. Han mungken bak Teungku Imum, bak soe cit tayue azan? Bak lakoe. Tapi ho droeneuh mak, neungieng kalon, neukalon-kalon cit lakoe neuh. Meunyoe kira-kira lakoe droeneuh, IQ gobnyan meujampu ngon ék punyueng, bék neupasa. Hana deungoe lé goe.